Halo teman-teman, jumpa lagi di channel Aparen Princess teman-teman. Kali ini ada ondel-ondel dan badut ulang tahun tuh teman-teman. Badut ulang tahun joget bareng ondel-ondel teman-teman. Wah, jogetnya muter-muter tuh teman-teman. Oke teman-teman, kita saksikan badut dan ondel-ondel joget muter-muter teman-teman nih di BKT nih teman-teman. Oke teman-teman, jangan lupa ya like, komen, dan subscribe channel Aparen Princess. Oke teman-teman, kita lanjut ikutin joget ondel-ondel PS badut teman-teman.